Ағбан пилтірі аймаандағы Тоомаҷахтар аалында имнег туразы 70 чыл мының алнында тоғын сыххан. Аны тӧстеен Илбек Ада чаа араласчызы Алексей Михайлович Васильев. Ол пӱӱн изен хазых, аалда чуртапча. Имҷілер кӱні алнынҷа ағаа ӧнетін чарыдылған пайрам ирткен. 1948 чылда чаа фельдшерін ибзер айланған соонаң Тоомаҷахтағы чонны имнирге ысханнар. Алексей Михайлович позының пӧгінін маңнаныстығ толдырған. Ағаа хоза аалдағы фельдшер туразының пір саринда пала тапчаң орын тӧстеп алған. Полысчызы Мария Челоменцеваның холынҷа пір чылда 30-40 ыңаҷах иртчең. Алексей Васильев Тоомаҷахтағы паза хонҷых ааллардағы чонны имнеп, 53 чыл айғас салған. 2001 чылда тынағға парыбысхан. Че орындағы чон аның чахсы киреен ундутпаан. Ағаа аарлазын, улуғлазын читіріп, аал чӧбі имнег туразында ветеран имҷінің адын пас салды. Амды ол аал тархынында хаҷанға даа халар. Хара кӧнӧркі чон аразында чазағ, аттығ, тракторлығ, машиналығ чӧрҷеңзер, сірернің полған на кізінің харағының алнында турчазар сірер. Позыңарның саквояжыңар тудын салған, им-томнаң кізілерні азырағлап, имнеп, кізее пик хазых пирчеткеніңе уғаа кізінің чӱрегіне ӧріністіг. Профессиональнай ӱлӱкӱнде Алексей Михайловичке пасха даа сыйыхтар читірілгеннер паза чылығ сӧс уғаа кӧп чоохталған. Ол тізең чонны имнепчеткен улусха Гиппократ чіли полған на кізее сибір хайарға чахаан.